Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. uSolomons right back pha yeqela leKaizer Chiefs ithiwe jize ngonyaka oyi-1 wecontract pha liqela leKaizer Chiefs. Contract yakhe ke izawuphelelwa pha ngo-2027 umfana omdala. Khumbula kaloku mphulaphula into yokubana ke contract yakhe uSolomons bephelelwa pha ke kuJuni. Ngomnye wabadlali icontract zabe seziphelelwa pha kwiqela leKaizer Chiefs. Ngomnye wabadlali ke ikamva ifuture yakhe pha kwiqela leKaizer Chiefs bengacacanga ifuture yakhe kumfana omdala pha uSolomons, kodwa ke ngoba iKaizer Chiefs yanenyweba okanye menzela inyweba yanenceba yanemfesane, yathi noko mfana omdala masike siphinde siqhubeleke sikugcina apha ngaphakathi eNaturena sikunikeze icontract ke yonyaka oyi-1. Itsho ke loo nto ke baphulaphula into yokubana ke uSolomons usayinisiwe pha liqela leKaizer Chiefs ke contract onyaka oyi-1, into ethetha ukuthi umfana omdala usazawuqhubeleka nakule sizini izawuqala ke eyiplayer ke yeKaizer Chiefs. Khumbula ke loo nto yokubana ngomnye we-right back pha zeqela leKaizer Chiefs uquka pha uThabiso Monyane, uquka pha uRefrosla. Zintathu kwi-right back zeqela leKaizer Chiefs ke, futhi zontathu zigijima noko ngokukenelisayo ubaphulaphuli. I-right ke iKaizer Chiefs kayiphinde imgcina pha uSolomons, ngoba kaloku isazawubheka pha eAfrika iKaizer Chiefs iyoqobisana pha namaqela amakhulu alapha eAfrika kuCAF Confederation Cup. Iza kumdinga kuSolomons ke pha, ngoba kaloku kuyenzeka ilimale enye right back ilimale nenye right back. Xa kudlala la midlalo ke yeCAF ke kufuneka amadoda omeleleyo, funeka isquad esiluqelimba, funeka yenze sure into yokubana iKaizer Chiefs ke isquad sayo isenza sibe yimbumba, isenza sibe luqelimba. Injalo ke baphulaphuli ke umfana kaSolomons, umfana omdala, iKaizer Chiefs ke imnikeze pha icontract yonyaka oyi-1 uDylan Solomons. Abanye ke abadlali ke abafana ke noSibongiseni Mthetho Prosvuma asikeva nto into yokubana iKaizer Chiefs ke izawuthi ithini ngamakamva wabo, kodwa kuyacaca into yokubana ke kuyaqoqwa pha ngaphakathi eNaturena. Kusazobana kumenyezelwa ke nganye kumdlali osindileyo ongahambanga, okanye umdlali ke othe wadlwala izembe wabe ke uyahamba. Kodwa ke banintsi ke abaphelelwe zicontract nabo pha ngaphakathi eNaturena ebebefana noSolomons, kodwa ke azamehlela ke nyweba ke uSolomons. eKaizer Chiefs yaphinde yathi no, mfana omdala masekuthi tshize ngonyaka oyi-1 uqhubeleke uphinde udlale nakule sizini apha ke kwiqela ke leKaizer Chiefs. Ningangena ke baphulaphuli ke nitsho into yokubana niva njani. Ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.